Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, z upoważnienia Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego odniosę się do sprawozdania Komisji Infrastruktury oraz Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej rozpatrującego projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo budowlane, ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, druk nr 758. Jak wcześniej słyszeliśmy, połączone komisje wniosły o odrzucenie załączonego projektu ustawy. Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego, rozpatrując na swoim posiedzeniu przedłożone sprawozdanie, stwierdzał, że zmiany zawarte w projekcie ustawy mają na celu ograniczenie rozpowszechniania instalacji wytwarzającej energię wiatrową. Proponuje się zmiany polegające na wpisaniu elektrowni wiatrowych o mocy ponad 500 kW do katalogu budowli. Projekt przewiduje wyznaczenie 3-kilometrowej strefy ochronnej. I zgadzam się tutaj z posłem Adamczykiem, rzeczywiście, że nie ma takiej regulacji prawnej, która by w sposób jednoznaczny mówiła jak, gdzie i co. Brak również stanowiska ministra środowiska, który by podjął badania, jak należy to określić. Ale jeżeli byśmy przyjęli 3 kilometry odległość jednej elektrowni wiatrowej od drugiej, to praktycznie nie mamy terenów, ponieważ tereny zabudowane są nawet na Mazowszu, nawet w Wielkopolsce, położone nieco bliżej jak 3 kilometry jedne od drugich. Projekt ustawy zakłada wskazanie organizacji społecznych o zasięgu lokalnym jako podmiotu, które będą posiadać uprawnienia strony w postępowaniu o budowę elektrowni wiatrowej. Znane stanowiska tych, którzy mówią, że nic nie robić, pozostawić Polskę w takich sytuacjach, w jakich ona dzisiaj jest. Węgla nie można kopać, elektrowni atomowej nie można budować. W związku z tym wróćmy do tego, co było kiedyś i chciałbym, żeby ci, którzy tak optują za tym, żeby w takich warunkach mieszkali, pracowali i żyli. Projekt ustawy zakłada wyznaczenie terminu do 31 grudnia 2017 roku na dostosowanie obecnie funkcjonujących elektrowni wiatrowych o mocy przekraczającej 500 kW do wymogów projektu regulacji. Co to oznacza? Rozbiórkę istniejących obiektów, które nawet jeszcze się nie zamortyzowały, jakkolwiek w uzasadnieniu piszemy, że okres 5-letni wystarczy na amortyzację tych obiektów. W związku z powyższym Klub Poselski Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie głosował zgodnie ze sprawozdaniem zawartym w druku 1773. Dziękuję za uwagę.